Kita maper. Nah, kadi apa napa? Ring punapi? Eh, aku anyol. Ida nak matujangin rai. Kéngkén ni, ya lu gedé. Tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari. Paling ngeruk jagat Kediri rajané lo, masih nonton, nonton yang lain. Kéngkén punika Hyang Betari. Pang nyidang lo bani mirengang bareng lo dini tangkil. Mémé tangkil, tangkil lo. Pang kéto belum, kalian. Yang banget bener awak ini nama kejam. Rai. Tangkil ini kejam sekali, Rai. Mapan sisia maka sampun aba pedek tangkil ka bawang, Rai. Aina Ratu, Ratu Hyang Betari. Durus, durus pedala Ratu. Sisia prasama sampun pedek tangkil sareng kicang Ratu. Durus pedala Ratu. Inggih sayuwakti Ratu. Titiang sampun napak tangkil Ratu. Durus. Iki paliwanan ini. Inggih titiang Ratu Hyang Betari. Muang paliwanan ini. Sainggih titiang Ratu. Wadah pitanang sisia makagehan. Aja kurangin paliatna. Aja kurangin paliatna. Inggih sampun Ratu Hyang Betari. Sami sisia prasama sampun pedek tangkil Ratu. Durus, durus. Inggih. Sembah pangubaktin titiang iriki sareng sami, Ratu. Wali wayaning Rai. Inggih titiang. Wah, terimaan sembah kelawan Hyang Hyang. Inggih suksma Ratu Hyang Betari. Yan mingkene siapa anu wani dumiha? Yen kadi pamedal kadi mangkin kadi Hyang Betari nenten wenten sane wani kadi pamedal Palungguh Hyang Betari. Kalemaning manusa anu watek di tanah. Yewatu kena tekos ngapun sira wali. Sayuwakti, sampun angge manusa. Dewa-dewa ten purun. Yen linggih Ida Hyang Betari sane mangkin, Ratu. Kalemaning mingkene anu akweh titya patut tangkil iki. Inggih mangkin niki titiang sampun sami tangkil. Napi sane wenten kene kebuat mangkin ring Ida Hyang Betari durus, Ratu. Ya, tuning makana tuan di kaya rumah. Inggih durus-durus titiang iring, Ratu Hyang Betari. Aja puraning pariyatna, Pak. Inggih, inggih, Ratu. Lan mangkana nah, pada kawingking, pada kawingking kukalatan. Kalugra titiang ngiringang Palungguh Hyang Betari kadi mangkin. Inggih, durus, durus mamargi, Ratu. Durus, durus mamargi, Ratu, bang yang titiang ngiring, Ratu. Waduh, waduh. Ayo, titiang. Waduh, inggih titiang nyedoh, ngiringang Palungguh Hyang Betari. Inggih Ratu Hyang Betari. Dados matiosan, dados wedanan Palungguh Hyang Betari. Turut rini kang dadi lukita. Dados sasapunika kawéntenan mangkin. Nah, Mawinan asapunika. Awitaning tumeka anu ampun. Napi mawinan Palungguh Hyang Betari sungsut ring kayun? Durus, durus, durus. Kéwala sajeroning ini aku kapining. Nangkep malu bolak-balik ketegalan ini. Tapi pamargin Palungguh Hyang Betari mangke titiang saya. Ngulung raya kurang ajar, Pak. Dia. Terus. Yes. Terus, terus, lanjut. Terus, titiang ngiring pamargin Palungguh Hyang Betari. Titiang ngiringang mrika ketetapan. Terus Palungguh Hyang Betari masuci laksana bang titiang ngiring Palungguh Hyang Betari, ya Ratu. Iring-iring lo, iring lo. Punapi yang kalangan sempit? Aduh, nek taén tangkil sisia atune kéné ngebekin panggung, ngudiang yén masuci laksana. Tan mula sidang tuh kéné pus lengkap sisia tuh. Pesan dumun sisia dumun tenang di belakang, mau kita masuci laksana. Sampun tuh aksi sisia prasama Palungguh Hyang Betari, wénten mebok tuh bok nawang tuh. Yén kadén demen mukek-mukek kan paling. Petang napi tuh? Yén sing niman mukosok dak sing nyak luung kena. Aduh, ampun ah, kita naik. Aduh, berlingsir tuh menang tuh. Iya. Iya, Ratu. Iya, Ratu. Yang tuh munut dikit tuh. Ini sang kopi. Kemudian apa tuh? Sang kopi apa tuh kan nyemak di belakang busana enak. Kejadian macam-macam. Kajian mau pecat dari sisi. Pecat dari sisi ini ngawal-ngawal gitu. Gimana menek gadis tuh pariwara? Eh, kita makan. Makan yang punapa? Ring punapi? Hanya Ratu lurus tuh. Engkén carané nglanyunya gitu, Ru? Adi misi Ru. Néné, nyonyo, néné, no. Iya. Ngawak-ngawak ini. Terus, terus, Ratu. Bilang bol sang nanya baik. Macam-macam gitu. Ini Ratu lurus, Ratu, mangkin Ratu. Ini kamane luung. Selem. Bensin sisir saya mau celak matanya. Ampunang matan tiang celak tuh. Apa ora celak? Niki. Tuh kibul ada tawang. Ngawak, ngawak. Ini aku napi mangkin pemargi, Ratu. Tuh luung kan begitu. Paman, Mas Tio. Tawangi. Nah, ini ada sisir sayang. Penting sisir sayang tuh seket cunyan begitu. Oh ya. Aduh, mangku tiang celak. Oh. Eh, aku banyol. Eh, eh. Dadi sisir dadi sing gitu, sing dadi kéné. Mana yang pen? Kéné. Ngai ngorén luas bodoh teko lutung. Ngancan kadung tuman, Bang. Nénten tuh Ratu dan nama taken. Atuh suung di puri. Makejang nyabo bék ané. Lah kéné sisia nang. Yang kita ngedot sisia né. Napi niki? Pecat. Durung kan pecat. Oh, durung nggih. Macam Cang pecat tuh nyanyi aku muda. Oh, udah menggandeng nih, nih. Sing, cang gandeng. Ya. Wah, dipun dupi peraya suci laksana. Inggih Ratu, durus-durus Ratu, bang yang titiang ngiring Ratu. Nggih, titiang ngiring. Ini udah ini kita pocong kita ini. Oh, nak ngiring. Bang yang ida mesolah malu ni. Oh, iya lekuk nana. Heran. Belian nasi né, jero bobok nih. Nak milu. Inggih, inggih, mangkin titiang sairing Ratu. Yang benar. Bilang, bilang. Itu nama hujan. di pekené, Rai. Ijo mana jaja uli, Busa? Jaja uli. Jaja uli. Ijo mana? Jangan aku. Sampun usan wau. Palungguh Hyang Betari masuci napi mangkin malih. Ri sampun jangkep. Anu kanang Ratu Hyang. Ayo, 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 Ratu. Ingkang anu yaya titiang kabeh. Inggih niki wénten sampun sisia prasama tangkil mangkin. Napi pikayun Palungguh Hyang Betari durus niki, Ratu? Ini kuyang waktu itu, mesa wédana, gani, gani, tetepeni. Anu, luwak. Makejang sisia ingkang jani berpikiran. Apa penikan Palungguh Hyang Betari? Nah, pada matur. Matur, matur. Matur, matur, lho. Ametang. Oh, sampun matur, Ratu. Napi, napi pikayun Palungguh Hyang Betari kadi mangkin. Sampun matur, Gusti. Mapan tumeka ri hanta mula daya istimewa. Inggih. Anu dunu salungan. Ngaran apa? Éling Ida madué oka asiki to. Wah, para Ida Ratu Manggala punapi ya, Ratu? Ya sampun kasidan kuang dia kena dening lalo sining kadi. Oh, ngono, suba kema. Yén waliangan, inggih punapi mangkin pamargin Palungguh Hyang Betari. Makanya juga kita udah. Jangan yang popok, jaga jarak. 5M. Mencuci tangan, memakai masker, menjauhi kerumunan, sedori manamplok. Aduh, aduh nakal. Aduh, punya ketiang jauh naik, jonggen naik tute naik. Inggih punapi, Ratu? Wah, mangkana kita ri sampun kasidan aperan duda lambat. Sampun. Ira Patih Madri, ya, ya. Sampun titiang mesiat sareng Patih Madri. Sampun, duh, sampun kaon Patih Madri, duh. Sampun masuk UGD. Buktine yen nu idup, Pak. Nak masuk UGD kan mangkin, kuni nak patiang cotot kan, nak tangkis to niku bungut tiang, no? Mangkin makan sida wayu nateng dirah. Nah, jengah Ida Hyang Betari nggih, punapi mangkin pamargin Palungguh Hyang Betari. Oh, pulih-pulih. Ngelukaken kanan Kadiri diri. Nah, jani pang nyidang nguwug jagat Kediri ni kénkén cepet raga. Ada sisia, mangkin sisia prasama Palungguh Hyang Betari ni kae mangkin mrika. Nggih. Ngerug jagat Kediri rajane, Ratu. Penikan Palungguh Hyang Betari. Titiang kan prasida nyuda jagat Kediri sakémaon kénten titiang. Sampun titiang manyuti rupa, sampun titiang prasida mayuda sareng Patih Madri sakémaon kénten. Abeng wijang niku ring Kediri Raja nak akéh, Ratu. Napi pikayun? Mangkin lah jangkep pakena kali sayang tu. Muang watek ikanang kabeh. Anu sisi mau kabeh. Jani amuni liun sisia, dadiang besik jani pang nyidang ngerug jagat Kediri ni. Pangaran dumujuk kali kanang sétra pamajar. Denging kajak punapa alat dalam penak padu. Nah, jani sisia prasama ajak makejang, kénkén setuju satinut sing, lakar kema nguwug jagat Kediri, sedoré to, malu ke sétra pabajangan, tunas penuran ke Betara Dalem. Kénkén matur. Kénkén matur, matur. Ngapa sih? Nyak sing. Sisia prasama. Kénkén ni. Nyak dong kedék. Oh, kedék kena demen atiné nyak itu. Kayun Ratu. Sami sisia prasama jani nguwug jagat Kediri ni. Anu kéné ngadep-ngadep kok kita prasama. Nah, bangun, bangun, bangun lo. Ada bangun ni, semutan yang belum tipu. Duno tu, duno sisia. Adi Rai, Titiang. Yén kéné kualitas liak ke berbeda bakal idang kuwi. Né training dulu. Né ngereh, ngereh aja nang pemani kalau ujian né munyi kan né mah. Aduh, anakné kucing, nah. Ngalih né, malah jangan dagang bondo ke pekan. Duga sing dia mendaftar main sing ngédéng sertifikat training. Nah, sampun tuh, sampun ados léak, tiang kan né melajah léak, borai lekas. Uga dadi geruda, tiang aduh. Dadi apa? Lé mantra cangé. Apa? Leci jangkan. Yé, aku dadi buaya, lalasan tadi. Nah, pada terbilang vaksin. Inggih durus-durus Ratu, Hyang Betari jagi ngiring Ratu. Sisia prasama jagi ngiring. Ngiring-ngiring lho, Hyang Betari lho. Yuda ka buku sétra kepanjangan lho. Ina kéngkén, Nyi. Orang betulnya lalu. Tawang, Nyi, tetenan apa tuh? Apa tuh? Es luluk. Lewat dencang gelas nih keduran tawang, Nyi. Enggak, Ratu, enggak dula, pula, pula. Sampun rauh niki ring sesera bajangan, Ratu. Mangkin sapunapi mangkin, Ratu? Nah, betul, betul. Ré apa jani lo? Pebelajaran ini mandi ni. Ané katur ring Ida Hyang Betari pang sing bisa ni. Apa kicen ini?